Alor, rebonswar, cher internaut de l'Express Maurice. Nou kontign nou lavantir, Laparol o kandida. Nou rapel zot ke se dimans, nou pou ena lezeleksion minisipal. E mintnan, nou pou kontign avek le parti An Avan Moris, avek nou de kandida prezan se swar, notaman le fondater di parti, Patrick Bellecourt. Bonswar. Bonswar, cher ami. Bonswar. E madam Lita osi, manb di parti. Bonswar. Bonswar. Rapid prezantasion de de kandida pou nou bann internaut ki pe swiv nou, ki pa kone kisannla Patrick Bellecourt, ki pa kone kisannla madam Lita. Nou demar avek Patrick Bellecourt. Ki Patrick Bellecourt, ki rezion li sorti e kifer ou zisteman dimoun bizin vot pou ou? Mo enn zanfan ki'nn grandi, mo'nn dir li, mo repet li a sak fwa, a Camp le Vieux, donk dan Moris, nou ena enn lonbri antere laba, non? Donk, mo'nn al lekol Notre-Dame de Lourdes, kolez Sainte-Maryse, mo'nn fer mo letid iniversiter an Frans, kot mo'nn gagn lokazion travay dan plizier bank fransez e swis. Mo'nn retourn Moris an 2006 pou kapav lans enn labank etranzer isi. E answit, mo'nn kontigne mo karyer dan la pli grann institision banker de Maurice e depi kelke zane, donk a tit profesionel, je suis à mon compte en tant que gestionnaire de patrimoine. Sinon, je suis marié à Mariette, Mariette Bellecourt, et j'ai trois garçons. Mo krwar boukou dimoun konn mo bann garson. Sela, ena François, ki ena 22 an, ki pe fer so letid a Paris, Antoine, ki pe fer sport-études à Paris aussi, et le petit dernier, Louis, qui a 10 ans. Sinon, ben, mo lans mwa an politik an 2019, pou lezeleksion zeneral, kot mo ti kandida. E mo repartisip ankor, touzour kandida dan le nimero 19 an 2024. E la, avek tou nou lekip dan An Avan Moris, nou dan tou le ward de Beau Bassin-Rose Hill, setadir ena 24 kandida. E mwa, personelman, mo kandida dan le ward nimero 2. Parey, prezantasion pou Bon, ben, alor, mwa, se Nita Jadoo, mo prezidant de An Avan Moris. Mwa osi, mo ne, bon, lari Boundary, epi mo res Roche Brune pandan tre lontan. Nou al mem lekol primer, Patrick. Mo ti Notre-Dame de Lourdes, mwa osi. Epi Kouvan de Lorette de Rose-Hill. E apre sa, bon, mo ti a lexteryer pandan enn bon bout letan. Me de retour a Moris depi enn kinzenn dane, mo revinn a Rose-Hill, a lari Vandermesch. E donk, mo tre aktif dan mo landrwa. Anfin, mo retrouv bann dimoun ki mo ti kone, le bazar de Rose-Hill, bann plas ikonik, si nou kapav dir. E mwa, mo fer des études de management, de droit, e mo fek terminn enn metriz resaman. Mo, bon, ben, marye, mère de deux enfants, de 31 et 29 ans. Epi mwa, bon, seki mo pou dir, se ki mo ti touzour tre pasione par lapolitik. Dayer, mo ti kandidat pou lezeleksion parsiel an 2017. E apre, mo rezwenn le parti de Patrick, parski nou panse ki ce serait bien de faire du grassroots politics, kouma nou apel li. E mo dir, be kifer mo pa koumanse refer li enn lot fason, diferaman, dan enn ti, pa bon dir ti parti, hein, parski ena enn tipe, ena enn konotasion inpe, bon, tou kalite. Donk, enn nouvo parti, enn parti ki fek kree, kot nou kapav fer lesoz petet diferaman, nou refer kouma lapolitik dwa se fer, setadir politik de proximite, enn tre, tre alekout de bann dimoun dan nou landrwa. E nou, nou ti prepar nou, nou ti pare pou lezeleksion minisipal, ki pa finn ena lie pou bann rezon ki tou dimoun kone, pa bizin revinn lor la. Me pou lezeleksion zeneral, nou fer enn lalians, parski nou pa ti pou kapav al tousel. E la, nou pe gagn sa lokazion inwi de reprezant nou lavil. Donk, finalman, gran ouf de soulazman, nou ena sa eleksion la. E nou tre motive, nou tre pasione par seki nou pe fer. Tou bann dimoun dan nou bann ward, se bann dimoun ki finn aktif dan zot ward e ki travay, ki dimoun konn zot, ki alekout, e nou panse ki nou ena enn tre bel ekip pou fer fas sa bann zout elektoral ki pe vini la. E mintnan, mo tourn mwa ver Patrick Bellecourt. Mo kone kan zot fer di port-a-port, zot al lor terin, lakestion ki bann sitwayin pou poze, se, be kifer mo bizin vot ou? La, mo poz ou lakestion antan ki enn sitwayin sur ce plateau, kifer mo bizin vot An Avan Moris e kifer ou? Mo krwar, an tout imilite, bann dimoun pa pe poz nou sa kestion la lor terin, puiske depi 2019, kouma Nita inn dir, zot trouv nou, nou lor terin, nou ekout zot. Mo pe, kit a me repete pou la eniem fwa, nou pas pegn fin dan tou sa bann kartie la. Roche Brune, Rose Hill, Trèfle, Plaisance, Camp le Vieux, Mont Roche, Chebel, Barkly, nou'nn pas partou. E nou'nn al ekout dimoun. Mo dir, Nita fek dir li taler la, nou pe esey donn a lapolitik enn lot tournir. Kouma sa ti bizin ete reelman. Setadir arete kot bann dimoun bizin ekout nou. Inn ariv ler pou ekout dimoun. E nou onore, sa inn tous nou boukou, pwiske bann dimoun inn fer nou konfians. Inn dir nou zot bann doleans, zot bann problem, ek zot bann atant. E pourtan, toultan mo presiz sa osi, An Avan Moris pa ti reprezante dan parlman, pwiske nou enn nouvo parti, ankor mwin dan konsey minisipal, e bizarman, nou tousel ti lor terin. Nou tousel zordi ena enn bilan. Mo trouv sa inpe deplase kan sertin eli ti dan parlman, zordi pou vinn defann zot, zot dir zot pa ti pe okip minisipalite. Me zot bann eli, eli par bann dimoun nou landrwa. E zordi, nou, o sein d'An Avan Moris, nou'nn ekout sa bann sitwayin la, sa bann sitadin la, sa inn permet nou fer nou program. Ankor enn fwa, nou sel parti azordi ki prezant enn program. Mo trouv sa extrememan deplase pou sertin kandida, pou sertin parti ki pe vini, pena program. Nou, nou ena enn bilan, tou dimoun kone dan Beau Bassin Rose Hill, mo pa pou al enimer li azordi, e non selman nou ena enn bilan, nou ena enn proze, enn vizion. Kifer bizin donn nou nou sans? Le profil de nou bann kandida. Nou'nn swazir, pa nou'nn swazir, sa 24 kandida ki nou'nn mete la, sa koul de sours. Dan sak ward, sa bann kandida la pe travay depi dezane, bann dimoun konn zot, donk zot plis amem pou realiz nou program. Donk, lekout, proksimite, program, bon kandida. Donk, mo krwar bann sitadin pou donn nou nou sans dan sa eleksion la. E pou Madam Nita, zisteman, ou angazman personel, kan ou pe zwenn bann sitadin, ou pe dir, kifer ou, kifer bizin vot pou ou, zisteman, ki pou aporte? Ou kone, mo'nn ekout boukou nou bann lezot kamarad ki pe poze dan bann, parski li bon kone zot osi ki zot pe amene, ki zot pe propoze. E tre souvan, nou retrouv bann zafer ki, biensir, bizin fer antan ki enn kolektivite lokal, setadir zot koz lor ramasaz dordir, zot koz lor bann terin foot bizin ena lalimier, bizin ena bann infrastriktir ki adekwa e ki fonksione. Tou sa, se tre bien. Me mo panse nou, dan An Avan Moris, nou al enn tipe pli lwin, nou permet nou reve. Nou permet nou rev de enn lavil ki, bon, mo pa pou dir ideal, me kouma dir ki revinn enn ti bizou, enn ti zwayo. Parski ena dimoun dir nou, me sa pa dan mandate kolektivite lokal, sa. Ena dimoun inn dir, be nou, nou fer sa parski Local Government Act restrenn nou kelkepar, e nou bizin travay dan sa kad ziridik, kad ki existe la. Me mwa, mo dir non, pa ditou. Wi, biensir, nou bizin fer seki ena dan nou manda de kolektivite lokal, me nou kapav inpe pli vizioner. Nou kapav ena enn planifikasion long term. Se vre ki ena zafer ki bizin fer dan limedia, sirtou dan bann plas ki finn abandone, ki finn lese alatrenn pandan kwa? 30 an. 30 an, ok, donk ena bann zafer ki bizin fer toutswit parski zot irzan. Bann zafer kouma drin, kouma semin kase, kot dimoun kapav gagn bann aksidan, etsetera. Wi, sa, biensir, bizin fer li. Me nou osi bizin bann dimoun ki nou ena dan nou parti, ki bann dimoun ki trouv enn tipe pli lwin, ki anvi fer bann zafer a lesel pa zis lokal, pa zis nasional, petet rezional, e poukwa pa internasional. Donk, mwa, mo panse ki nou bizin pa kantonn nou zis a seki nou, dimoun expect ki nou kapav fer, me nou bizin ena osi sa lide la, sa kreativite la, pou fer dimoun reve. Biensir, li pa pou arive toutswit, li demann finans, li demann sipor, li demann sponsor dan sertin ka, li demann enn bidze pli apropriye. Donk, tousala nou panse pou arive. Me deza, si ou ena enn vizion, ou ena enn plan, at least ou kapav expect ki li arive dan lezane a venir. E nou kone, An Avan Moris, li'nn prezant so program depi bien boner, An Avan Moris ena so program deza pre. Parmi sa bann proze ki ou ena pou met an avan, lakel proze ki zisteman ou konsidere kouma enn proze for de zot program, e nou kone ki yer, lor di depo de zer, ou'nn fer enn anons tre, tre for, kot ou dir ki ou pou lemer, zisteman. Non, nou remet li dan le kontex, mo pou vinn lor la apre. Dan nou program, nou pa pou kapav swazir enn, ena telman, sa lavil la telman abandone, Misie Casimir, ki ena bann irzans, kouma Nita inn dir, ena bann zafer ki bizin fer. Ena, par exanp, nou tou kone, ena enn problem ladrog dan Moris an antie, donk osi e sirtou dan Beau Bassin Rose Hill. Donk sa problem ladrog la, tou gouvernman ki'nn vini, tou konsey ki'nn vini minisipal, inn koz sa, me pena nanye de konkre, exsepte bann slogan. Nou, nou'nn vini, nou'nn dir, be nou pa bann misie konn tou, me ena bann spesialis ki koni, rekoni, ki'nn travay lor la, nou bizin travay de konser avek sa bann spesialis la, e mo permet mwa nom zot, Danny Philippe, Misie Naek, ena tou enn group, ena plizier ONG ki lor terin ki pe propoz sa bann solision la. Sa osi, nou'nn invit zot lor plizier plato, zot inn vinn lor ou plato dayer, souvan zot dan radio, zot dan televizion, zot lor lezourno, me apre kan pou pas a laksion, bliye zot. Me bizin travay de konser avek sa, e sirtou, bizin ki ena informasion. Mo'nn diskit longman avek bannla, hein. Bannla inn explike problem ladrog, bizin enn politik de kontinite dès le plus jeune âge. Apre, la force de la ville de Beau Bassin Rose Hill, se so bann dimoun, se sa bann sitadin la. Nou tou nou kone ke la ville de Beau Bassin Rose Hill, parmi boukou landrwa, ena enn konsantrasion de lozman sosio. Ok? Olie ki sa vinn enn lavantaz pou nou, parski ena boukou talan, ena bann sportif, ena boukou artis, ena boukou de peti antreprener, be finalman, sa vinn enn dezavantaz. Tou sa bann dimoun la, personn pa pou ed zot. Nou koumans par bann artis. Mo diskit souvan avek zot, nou lor terin, nou diskite, nou kone ki'nn arive. Sa 10 vwar 15 dernie lane la, inn zis servi zot dan bann gran evennman, apre bliye zot. Mo'nn diskit avek Bruno Raya, mo'nn diskit avek les frères Durode, mo'nn diskit avek plizier personn koumsa, avek lafami Gaspard, ki ena enn atasman, Denis Claude e Jean-Claude Gaspard, ki ena enn atasman dan sa lavil la. Se inpresionan. Pena okenn ed pou zot, non selman pena okenn ed, koumadir pe met baton dan zot larou kan zot anvi fer kiksoz. Tou lemer ki'nn vini, tou bann minis ki'nn vini osi, pa'nn resi fer nanye. Donk, bizin ed bann artis, bizin ed bann antreprener. Apre osi, bann sportif. Sa kantite sanpion ki emann dan Beau Bassin Rose Hill, mo pe koz avek enn responsab de latletism la dernie fwa. Dayer, Claude Duval, ki pe poze avek mwa dan Ward 2, li pe explik mwa pou Jeux des Îles, 60 vwar plis de medaye sort de Beau Bassin Rose Hill. Se enn oner, me ki pe fer pou sa bann sportif la? Nou tou konn Bruno Julie, premie, mo krwar, le sel medaye olinpik de l'Océan Indien, dan Beau Bassin Rose Hill. Boug la pe fer enn mari travay avek bann zenn sur le terrain, li enn benevol. Avan li resi gagn enn landrwa pou li kapav antrenn bann zenn, se terib, enn semin krwa. E ena Noah Bibi ki pe exploze sur la scène locale et internationale. Ki lakonpagnman sa garson la pe gagne? E la, ena le zenn Topiz, parey, ki pe swiv, ki pe monte an pwisans, me bizin ankouraz zot. E nou tou kone kan nou pe ankouraz bann artis, bann sportif, zot vinn bann rol model pou bann lezot zenn. Donk, sa donn enn lankourazman. Kan ou pe ed sa bann dimoun la, dimoun pe fer plis spor, me otomatikman, de lot kote, mwins dimoun pe tom dan fleo. Apre, ki nou kapav fer? Nou pa pe vinn vann rev, nou pa pe invant gran, gran kiksoz. Ena enn zafer ki apel jumelage. Depi mo zenn, toultan mo'nn tann jumelage avek bann lavil interesan. Apre, nepli tann sa ditou. Au sein d'En Avant Maurice, ke se swa Nita ou mwa, nou'nn fer nou homework. Kan nou'nn al aletranze, nou'nn koz avek bann lemer, ke se swa dan Lafrans, ke se swa dan Laswis, an Espagn, o Portigal, nou'nn al plis pa selman avek bann lemer, nou'nn al koz avek bann depite eropeen pou trouv bann lakor avek zot. Zot dir nou, Madam Jadoo, Misie Bellecour, ena bann fon, ena larzan, kapav fer bann esanz. Me personn pa vinn get nou, swa zot pa anvi, swa zot pa konn fer. E mwa, mo'nn pran langazman, An Avan Moris inn pran langazman, mo repet li ankor, tou bann sanpion nasional a tit individiel ou an ekip, dan Beau Bassin Rose Hill pou gagn bann staz de perfeksionnman aletranze. Sa se enn. Dezieman, eski nou bizin koz bazar Rose Hill? Enn twalet desan pena. Se pa lamer a bwar. Se terib. Lasalubrite ki ena dan nou lavil, sa kantite terin vag, abandone, kot dimoun pe plengne. Me pa zis salte, malpropte, me sa pe koz bann problem kouma chikungunya, kouma ladeng. Donk, tousala, nou pe vini, nou pa pe zis konstate, nou pe vini avek bann solision. Mo'nn koz lozman sosio. Nou tou kone ki le kou de lavi pe exploze dan Moris. Nou'nn koz bann lozman sosio, apre nou pran bann batiman minisipal. Me papa o, met bann pano soler lor la, diskite, trouv bann sponsor, toutswit sa pou redwir lafaktir delektrisite de bann sitadin. Ena telman ankor, nou'nn koz lor ladrog, laprostitusion. Personn pa koz sa problem prostitusion dan lavil de Beau Bassin Rose Hill la. Me parey, nou bizin travay avek bann ONG, ed sa bann dimoun la, gete kouma zot kapav sorti o nivo saniter, fer zot fer bann tes de HIV, gete kouma kapav ed zot, e kouma bizin tann lame a sa bann dimoun la. Aret pwint bann toksikomann ou bann dimoun ki dan le metie de la prostitution, net kritik zot, montre zot di dwa. Non. E mo bizin dir ki ena enn ONG ki pe fer enn zoli travay, Parapluie Rose, o nivo de sa bann dimoun la, kot pe ed zot, akonpagn zot e fer bann tes de depistaz e de prevansion de bann maladi. Exactement. Lalis le long, Misie Casimir, me nou, lekip anvi travay, nou pe fer travay la deza lor ki nou pa eli, nou pou kontigne, nou motive e nou ena bann dimoun konpetan. Lalis le long, malerezman, letan li bien limite. Mo petet permet ou konklir lor zisteman, mo'nn evok li boner, lefe ki ou'nn anonse ki ou pou et lemer, ou'nn dir ou pou klarifie sa parti la. Non, sa parti la, mo pa'nn dir Patrick Bellecourt pou lemer. Seki nou pe dir, mo krwar Nita mie sa mem pou koz sa. Ou kone, parfwa kan ena bann deba, ena bann diskision, bann media kontan pran enn tit, apre met li, se pa sa ki, koumsi, ki le pli inportan. Nou, seki nou pe dir, seki kan dimoun pe al vote, zot bizin kone kisannla pou le chef de file. Parski kan ou vote, parey kouma dimoun dir, ou kone, kan ou pe ale pou eleksion zeneral, ou bizin kone kisannla pou premie minis, ou bizin kone kisannla pou, se dan sa kontex la ki nou finn ena enn diskision an intern avek nou bann manm, avek bann dimoun, le serk elarzi. E mo krwar, san kontes, nou trouve ki, be, se Patrick ki pou bizin pran sa rol la, parski depi 2019, li pe vini kouma enn lider, ek so fer de lans, li pe travay, li pe motiv so troup, me otomatikman, mo krwar li pa enn kestion ki bizin poze mem, otomatikman, nou tou pou kontigne sa konfians ki nou ena dan li la, e sou so, gete, kouma nou pou dir sa? Sou so, Sou lezel de Patrick. Sou lezel de Patrick. Nou tou pou travay ansam, parski li enn dimoun ki a lekout, e li enn dimoun ki les tou dimoun lespas pou amenn zot blok, e li enn dimoun ki, mo panse, pou kapav amenn sa bann proze ki nou ena la a bon por. Wi, parski kontrerman, seki fer nou soulev sa pwin la o sein d'En Avant Maurice, me non selman lezot kandida pena program, personn pa kone kisannla petet pou vinn lemer. Dimoun ti a kontan kone eski pou ena mem zafer bis repetita ki'nn fer o nivo nasional, nou'nn trouve bann nominasion ki'nn ena, nou pran lexanp de bann anbasader. Sur kel kriter nom bann anbasader? Pa ti kone, apre tann dir fami X, kopin Y, ki'nn nome, la parey pou ena eleksion zeneral, apre bann lider dezot parti pou asize, pou ankor nom ti kopin, nom trik an fonksion. Nou kone kouma sa pase, se pa azordi ki sa pou sanze, an fonksion de bann kominote, lerla pou dir, ayo, Dokter Pip la, bizin donn sa tel kominote, bizin donn sa tel parti, parey dan Quatre Bornes, bizin donn sa tel kominote, tel parti. Nou, nou pe dir bann sitadin, be vwala, nou pe propoz zot enn lekip, nou pe vini avek enn program, nou pe propoz zot enn dimoun, à vous de choisir en toute transparence. Voilà. Donk, Nita Jadoo e Patrick Bellecourt, mersi zot aksepte linvitasion dan Laparol o Kandida. Nou'nn debord enn tipe an term letan, me nou redir li, An Avan Moris pe aligne 24 kandida, zisteman, pou Beau Bassin Rose Hill, e nou kone, zot pa finn dir ki Patrick Bellecourt li pou lemer, zot swazi zot sef de fil, parski dan tou parti bizin enn dimoun sef de fil. Exactement. Donk, mersi, zot finn aksepte linvitasion. An Avan Moris ki pou zisteman pou lezileksion minisipal de se dimanch. Mersi zot finn swiv nou.